Saluton al cio, jeni vudia via dio. Do mi jus finis purigi la cuireion, kai nun mi intensas matenmangi, kai mia edzino fakte preparis por mi tre bonan matenmangion. Do si creis por mi essence burgeron, mi havas ovon, mi havas bovajon, kai ancau mi havas milo. Mi ne scias ĉu vi iam havas milo, sed essence gi estas ĉokoladan lakto trinkajon. Do kiel vi povas klare vidi, nun estas nokte kaj mi ne filmis dum la pasintaj horoj, ĉar mi simple laboris kaj studis kaj ne estas tiom interesa. Kaj nun mi piediras al la Esperanto-domo. Nepre, devas okazi. Do diru denove. Vi diris ke vi jam konas min de YouTube-umado. Yes. Kai mi havas kelkajn bonajn filmojn kaj kelkajn malbonajn filmojn, ĉu ne? Yes, mi diris tion. Li estas sufiĉe kuraĝa por honeste diri tion al mia vizaĝo. Do poste mi mortigos lin. Post du minutoj mi intencas komenci la komencantan lecionon ĉi tie. Mi esperas, ke Kaja venos, ĉar ni volas fakte dividi la grupon en du partojn, unu por progresintoj kaj unu por komencantoj, ĉar estas tiom multe da homoj nun. Do ni nun estas je la fino de la Esperanto leciono. Kaj ni intencas nun ĉiuj iri al la loka drinkejo kaj ni trinkos kelkajn drinkos kaj ni simple studumas kune kaj kompreneble vi venos, ĉar tiam okazos la plej bonaj aferoj. Do nia Esperanto grupo ĵus havis la plej bonan ideon. Ni decidis, ke unufoje monate ni intencas kiel grupo iri ien kaj fari ion kune. Do ekzemple eble ni iros al loka parko kaj ni rajdas sur la akvaj bicikloj aŭ ni faros ion alian. Mi ne scias, sed ni volas, ke ni ne nur lernu Esperanton kune, sed ankaŭ ni faru interesajn aferojn. Kaj mi tre ŝatas viajn harojn, nun ili estas violaj en la lumo. Kio estas la vorto por Saluton de nove, kiel vi faras? Saluton de nove! Kai ĉi tiu filmeto estas precipe por Johnny N. Do ĉi tiu belulino ĉi tie, ŝi tre ege ŝatas viajn kantojn kaj ŝi diris kaj proklamis al mi, ke ŝi volas fariĝi via edzino. Ŝia edzo estas ĉi tie kaj li diris, se vi pagus la flugbiletojn, li donacos ŝin al vi. Kaj nun estas la posta mateno, mi forgesis filmi la finon de la filmo hieraŭ, ĉar mi simple hastis hejmen. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias, kion vi devas fari. Devas. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi proponas al vi novan edzinon.